teungku, sabe teungku meukawen. Nyang na sikula lam kawan sineuk sabe-sabe sikula meukawen. Nyang inong bak Polindes tinggai, lakoe bak Kapolsek. Peurumoh bak kanto camat, lakoe guru bak SMP. Le meunan kan? Lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Lakoe tukang tulak moto muu, peurumoh seumula i likot. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geumeukawen. Artis ngon artis meukawen. Ureuëng kaya, sabe-sabe kaya geumeukawen. Nyang habéh gura lakée meuáh, ureuëng geumadée, sabe-sabe geumadée geumeukawen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Man hana geutanyoe, kon ka han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan hana cit kureueng luar biasa, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi daripada seukian banyak umat-umat Nabi nyang geupeugét lé Allah, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keu bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyang keu nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, nikmat aman, beureumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat keupada gurée-gurée kamoe mandum. Abu, Abon, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat dan Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe. Dan istimewa pula kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, dan penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat lam gampông nyoe, imum mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, istimewa panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Meunan cit nyang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, sebagaimana geusampaikan lé protokol, malam nyoe tanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walaupun tanyoe nyoe ka beuradu jadwal. Artinya beuradu jadwal pilkada tanyoe pih lam buleuen Maulud. Nyoe teungoh sibuk ngon meumiléh-meumiléh, sebagaimana ka lheueh geusampaikan Pak Camat nyang bék tampaki. Man kali nyoe soe talakée Teungku, meunyoe bak lôn, nyang peunteng nyang gét talakée bak Allah, beugeukirém peumimpin nyang jujur lé Allah. Sabab nyoe geuthat treb ka rindu teuh keu peumimpin gét nyan. Ya, teuma talakée bak Allah nyang meunyoe nyang gét kali nyoe neupiléh, ya Allah. Man meunyoe reuncana ineuk peungeuet kamoe lom kali nyoe, ya Allah, Teungku nyan pulang bak droeneuh, ya Allah, sigoe. Dan beuneupeuleumah dali sigoe, ya Allah, ipeungeuet kamoe sabe-sabe, ya Allah. Teuma gunci jih meunoe sagai. Nyoe bék lôn peugah, nyoe hana peugah keu masalah caleg. Teuma lôn meupeugah meunoe. Ubé nyang kana pakon geutanyoe hantom geukirém nyang gét lé Allah. Rupanya gunci jih bak tanyoe, bak masyarakat. Allah geujanji dalam Quran, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Nyoe janji Tuhan. Lau anna. Jadi bahasa ureuëng beuet nyoe teugeumulai ngon lau Tuhan nyoe payah meureumpok. Jareueng, langka. "Lau anna ahlal qura amanu," kheun Tuhan. Jikalau na saboh-saboh pulau, saboh-saboh wilayah, saboh-saboh daerah, neupeugah lé Allah, "Amanu," mereka beriman. Lagée tanyoe nyoe kan ka tameuiman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi ka meuiman. Tapi ék meumada ngon meuiman nyan? Han. Geutamah Tuhan, "Wattaqau," beutakwa lom. Nyan, puta beutakwa geutanyoe beutapeubuet lagée geuyue lé Allah. Nyan meunyoe ka tameuiman dan tameutakwa geutanyoe, Allah geujanji keupada geutanyoe, "La fatahna," sungguh Kami bukakan, kheun Tuhan, "barakatim minas sama," beureukat di langét. Teuhah pintoe langét treun rahmat keu geutanyoe. Alheuh nyan meunyoe ka geubuka pintoe langét, geubuka rezeki di bumoe lé Allah. Tapi bak ujong jih geujanji Tuhan, "Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe ka sulet, kheun Tuhan, ka peungeuet lôn, kheun Tuhan, nyan ka preh azeub lôn, bima kanu yaksibun, puta nyang ka kausahakan. Meunyoe meunan Allah han geukirém peumimpin gét keu geutanyoe, meunyoe tanyoe hana gét. Nyan gunci sagai. Pakon cit takalon Brunei Darussalam nanggroe ubé ôk minyeuk, ubé teut minyeuk. Nanggroe ubeuet karu meusigoe hantom. Meunyoe keu kaya, kaya that Hasanul Bolkiah di Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah moto mantong meuh deungoe na moto dari meuh. Teumasok ureuëng nyang teukaya di dunia Hasanul Bolkiah. Tapi hantom tadeungoe Brunei Darussalam pernah teujadi demo. Di Brunei Darussalam hantom pernah jituntut presiden mundur atau raja mundur. Nyan neukalon, rupanya masyarakat gét. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe han geukirém peumimpin gét, i Tuhan pakon han kirém tanyoe hana gét. Ijih meunoe cuntoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé, tabeudôh tajak bak dayah u Samalanga meusi. Samalanga atau bak Abu Kuta Krueng. Nyan takalon teuk bak dayah Abu Kuta Krueng geuthat jai teungku-teungku inan. Na teungku nyang ka glah limong, ka glah nam, ka glah tujoh, ka glah 10, ka glah 12, na nyang ka abéh glah, ka geuduek droe gata rak. Hana lé glah. Ija ridak dua ôn sapo ka bak takue ngon bak ulée meuputa. Beudôh teungku-teungku nyan mandum geutamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang, rupanya ka siab mandum, geubeudôh Abu Kuta Krueng teungku geutamong Abu lam meuseujid. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan dubnan jai teungku-teungku bak dayah Abu Kuta Krueng. Meunyoe geutamong Abu Kuta Krueng lam meuseujid, kira-kira soe dong imum? Ék mungken teungku laén geujeuet dong imum? Geujeuet? Meusi reutak lôn, lôn jak keunan, ideh bak brodeh payah kudong. Ideh bak aneuk reunyeun payah kudong. Pakon ramé that teungku-teungku laén. Tapi teungku laén pih han geujeuet dong keu imum, pakon? Rupanya di antara ureuëng-ureuëng saleh, na nyang leubeh saleh lam kawan. Abu Kuta. Meunyoe meunan gobnyan tayue dong keu nyan. Meunyoe tanyoe gét teungku, ureuëng nyang leubeh gét tapeuduek keu peumimpin. Nyan gunci. Meusi tanyoe gét mandum di Aceh nyoe, pasti tapiléh ureuëng gét. Meunyoe tanyoe ureuëng carông, pasti ureuëng carông nyang leubeh carông bak tanyoe tayue dong ukeue. Pakon uroe nyoe tapiléh peumimpin bangai, tanyoe pih sadub ngon peumimpin nyan. Hai satu tambah satu 11 nyoe. Nyan na cit gét lom satu tambah satu 11, nyang gura satu tambah satu minggu thot. Aci neueu cuntoh nyang paleng toe beuh. Tabeudôh tanyoe nyoe lakée meuáh cuntoh bak kan. Tabeudôh tanyoe ureuëng gampông meu nyoe, tajak u laôt. Taék lam bot pukat langga. Padum droe lôt lam pukat langga? Lôt 30. 30 droe lam pukat langga. Ban taék 30 di pukat langga, lam bot pukat langga, tajak u laôt. 3 minggu ka i laôt. Eungkot hana rôh. Dudoe kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka 3 minggu i laôt hana rôh eungkot. Meunyoe meunan jak taseumayang, ya. Beuyak teuh taseumayang." Pakat seumayang, tueng ie seumayang, mandum ban 30 ka tatueng ie seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, ék mungken tatelepon Teungku Imum i gampông tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Ék mungken tayue jak Abu Kuta Krueng geudeh u laôt tayue dong imum? Ahan. Meunyoe meunan sabe-sabe hana seumayang teuh nyan pasti meutulak-tulak dong imum. Kadang kah keu imum. Soe sidroe teuk ikai luweue hana paih. Padahai luweue watée isok paih, watée yue dong imum ka hana paih luweue peugah. Kadang kah sidroe teuk, iroe ku han paih, hanjeuet ku Fatihah. Kadang kah, nyan meunyoe tayue dong pawang, meusi pawang bot nyan. Pawang, neudong droeneuh keu imum. Iseuôt lé pawang, kutrom keu lam ie teuh. Nyang kawoe ngon tapak u darat keudeh. Padahai tayue dong jih keu peumimpin, tapi tanyoe lakée trom. Meunyoe meunan meutulak-tulak teuh kadang ju, kadang ju, kadang hai. Rupanya dong teuk cap dong sidroe. Idong ju jih, jih nyang dong nyan pih Fatihah hana rôh cit. Cara tueng seumayang hana rôh cit. Pakon? Hasil kon pemilihan, tapi hasil tulak-tulak. Hasil tulak-tulak, tulak kajak jukah, kajak jukah, kajak. Bèk ya keu nakée ilikot, ilikot. Nyoe tanyoe ka meunan uroe nyoe. Kajak ju bayeue keu nakée likot. Nyan watée plueng awai-awai likot plueng. Ya kan? Ujong geudang juga nyang keu imum, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geupaleng brong mi beudôh eungkot. Nyang geukheun lé teungku imum nyang dang nyan, "Hai kapap ma keu katiek pukat laju bagah." Iteu'oh lé awak likot, "Kami na hinan kah imum kutrom kakah lam pukat." Nyan, neukalon. Soe awai phon teumeunak? Nyang awai teumeunak phon soe? Teungku imum, teududoe teunak teungku imum. Nyang keu meunan tanyoe uroe nyoe. Tatulak jih keu peumimpin, iteunak tanyoe ilée phon. Alèh nyan meudurong meutateunak jih meusalop teumeunak. Jadi pakon han geukirém peumimpin gét, sabe-sabe hana gét teuh. Nyoe kon hana gét ureuëng jauh laôt, biasalah enteuk kapreh lôn lom bak jalan. Sapeue jeuet tapeugah lé di Aceh nyoe. Nyan meusi lagée nyoe kan, na ureuëng peuék bak HP nyan ikoh ndang nyan, nyan pasti beubiet lôn ikoh. Ikoh ipeuék bak TikTok, meujiteunak teuk lôn lom lé ureuëng. Nyang keu nyan buet. Sapeue jeuet tapeugah lé, di ureuëng peuék pih ikoh, bah bantang nyan ikoh. Ya, meunan. Inan Edi, ijih bentang nyan itamong péng. Jih mita péng, droe kumeuramah. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, gunci jih adalah geutanyoe beugét, insya Allah geukirém lé Allah peumimpin gét. Tanyoe piléh peumimpin saban geutanyoe meukawen. Aci neukalon ureuëng meukawen, nyoe lah inong-inong nyang ka na aneuk, nyoe kan ci neukalon, neukalon ateueh lakoe droeneuh maséng-maséng, bék neueu ateueh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Aci takalon lakoe droe teuh maséng-maséng, Allah geukirém lakoe keu geutanyoe meunurot tanyoe. Meusi tanyoe lakée meuáh ureuëng beuet, tanyoe ureuëng beuet pasti meurumpok lakoe sabe-sabe beuet. Kadang cit gurée teumeureumpok. Bak seumeubeuet-seumeubeuet malam nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb, geutanyoe nyan hai basa ureuëng beuet nahu kan. In huruf syarat ngon peue tajaweueb. Jaweueb lé Abla Radeh han inong ngon pha teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe kah kajaweueb ngon pha, lôn pih jaweueb ngon pha. Meunyoe meunan tapupok-pupok pha aju keu. Meunyoe meunan teungku sabe teungku meukawen. Nyang na sikula lam kawan sineuk sabe-sabe sikula meukawen. Nyang inong bak Polindes tinggai, lakoe bak Kapolsek. Peurumoh bak kanto camat, lakoe guru bak SMP. Le meunan kan? Lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Lakoe tukang tulak moto muu, peurumoh seumula i likot. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geumeukawin. Artis ngon artis meukawin. Ureuëng kaya, sabe-sabe kaya geumeukawin. Nyang habéh gura lakée meuáh, ureuëng geumadée, sabe-sabe geumadée geumeukawin. Ya kan? Ah, umumnya nyoe kon tahina, tapi meunan geupeugah lé Allah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan tanyoe ukeue beugét. Ya, meunyoe jeuet ukeue kan, bék lé nan deungoe nyoe. Droeneuh na nyang ba aneuk miet neupeuteungab. Nyoe lé peue pané pasukan lé dum nyoe. Oh, nyoe kayu kisah lom bak teuk. Ka, mi eus. Droeneuh nyang na aneuk ba aneuk miet neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugiduek. Pané maté, manok saboh-saboh muphom giduek aneuk hana maté. Jadi Allah Taala le meunan geupeugét lé Tuhan. Ya, meunyoe tanyoe gét, insya Allah kira ureuëng gét. Nyang keumeunoe Pak Camat ke? Ha, nyoe lôn peugah bacut bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ureuëng chik lôn tuan. Nyoe watée pemilihan, watée keuneuk pemilihan, bila peureulée meudua malam teuk sigohlom pemilihan, tapeugét instruksi lam gampông, bila peureulée baca Yasin ramé-ramé. Baca Yasin meudua malam. Talakée bak Allah mandum beukirém lé Allah peumimpin nyang Gét. Bék lé peumimpin peungeut-peungeut. Bék na reuncana lagée awai uroe jih nyoe peugét jalan tol di langét. Di langét peugét jalan tol. Hai Ma'ruf Amin jameun kan? Keunan pigi iping inoe peugét jalan tol di langét. Rupanya sampai inoe hat hana lé-lé. Nyoe na reuncana lom keuneuk cét langét, oh. Bukai lé, kon nyan taneuk peugah. Jadi malam nyoe taulang keulayi mantong masalah Maulid Nabi. Jadi malam nyoe tapeugah lom ceurita Maulud. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, peue that neupeugah that-that thot?" Rupanya meunoe jih, malam nyoe tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Nyang han item teuingat, adak tapeuingat that han item. Maka meunyoe bahasa watée tacas lagée tacas HP na neueupluek, taculok cas keudeh cok bak bintéh, bak listrik, nyoe hinoe bak alat nyoe beuna alat ngon tampong apui. Maka apui hideh itamong keunoe, pakon na alat ngon tampong apui, ngon drop apui. Tapi meunyoe taculok cok nyan, syab taculok bak bintéh, ujong taloe taculok lam plôk rukok, nyan hana peue tapreh, han itamong apui. Na muphom nyan? Tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat, kadang-kadang ka tuwoe, supaya ngat teuingat keulayi. Maka Allah Taala ci neukalon, sang-sang tapike tanyoe keupeue tapeuingat ureuëng ka teuingat. Allah Taala sabe-sabe geupeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Dalam Quran meunyoe talop Teungku le that-that Allah geuhôi ureuëng meuiman. Geupeuingat ureuëng meuiman. Nyang seubeunarnyoe meunurot geutanyoe dak meudeh nyang peureulée peuingat ka ureuëng kafé Teungku. Kafé nyang peureulée tapeuingat. Tapi kon, ci neukalon dalam Quran Allah geupeuingat ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah." Hai ureuëng meuiman ka seumayang. Ureuëng meuiman geupeuingat Tuhan. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureuëng meuiman ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman ka lôb lam Islam beuseumpurna. Ci neueu sabe geupeuingat ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman ka jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai ureuëng meuiman ka pajoh nyang gét, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi peringatan Allah umumnya lam Quran keu ureuëng meuiman. Ni that-that Allah nyang geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. "Ya ayyuhan nas," na geuhôi Tuhan. "Ya ayyuhan nas," hai manusia. Tapi nyang geuhôi kafé, adak meudeh kon keu kafé nyang peureulée peuingat. Rupanya tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Tapeugah ceurita Maulud keu ureuëng nyang tem khanduri Maulud. Nyang han tem khanduri Maulud siribée alasan geumita, teutab geuhnyan han geutem khanduri. Geutanyong bak tanyoe, na ayat Quran nyang yue khanduri Maulud, na hadih nyang khanduri Maulud, adak tapeugah alasan geuseuôt lé geuhnyan, Nabi hana geuyue khanduri Maulud. Rupanya geuhnyan kon dali, tatanyong ubak geuhnyan, toh dali han geubi khanduri Maulud. Geuhnyan pih hana dali. Watée hana dali, peue cit droeneuh han jeuet khanduri Maulud. Hom, pokok jih han jeuet geuseuôt. Rupanya dali nyang kuat bak geuhnyan cit teusét bak ma geuh kon kriek geuh. Nyan takat. Jadi ureuëng nyang ka han item teuingat nyan beurangkapeue tapeugah. Aci neukalon kan bak HP kan, neukalon bak HP. Ipeuék dakwah-dakwah kamoe dum bak HP, watée ipeuék dakwah nyan, tapeugah ata gét, ikomen lé ureuëng nyang kon-kon. Beungéh. Rupanya hana peue peugah lé keu jih nyan. Maka nyang paleng yo teuh Allah meunoe geupeugah lam Quran, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah na nyang ka geutôb pintoe até ureuëng. Nyan hana peue peugah lé keu ureuëng nyan. Geutôb pintoe até, "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Geugunci até Tuhan, geutôb punyueng Tuhan, geutôb mata. Nyan hana peue peugah lé. Maka keu ureuëng kafé peue ta geukheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru sawaun." Sesungguhnya kafé kheun Tuhan. Meunyoe jih ka kafé, meunyoe dalam tafsir geuboh contoh Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan awaknyan nyan, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Saban, kafé nyan saban. Peue ta saban. "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi naseuhat atawa hana, bak ujong jih la yu'mi, hana meuiman. Beutabi naseuhat that ujong hai meuiman. Nyoe ka troh masa lagée uroe nyoe neukalon. Na ureuëng taneuk naseuhat, keusoe taneuk naseuhat. Pak Camat, tanyoe geupeugah lé Pak Camat masalah Honda keunan idrop nyang model knalpot blong. Teusu Honda nyan. Di Jawa ipeugét lé polisi lheueh idrop, icok aneuëk manyak nyan ipeuduek bak knalpot, ipudeb igas. Bum, bum, bum. Tapi lagée that cit lah. Judi online na Pak Camat peugah tanyoe. Nyan macam ipeugét. Tapi meunyoe tanyoe jiwa peunjudi barangkapeue jeuet teutap judi lah ulée. Han gadôh. Ureuëng meunyoe ka iduek jiwa judi, macam jeuet keu judi. Hana online meunan online laén. Hana online bak HP, mak nok meulot imeujudi. Imeu'en bola futsal poh 4 malam jipiôh, Teungku, imeujudi. Imeu'en badminton malam, ikeue meulasah imeu'en badminton. Imeujudi. Ipeugah, hana meujudi Teungku. Peucit, bayeue-bayeue ié sagai, nyang keu nyan judi hai lempap. Bayeue-bayeue ié nyan judi. Bayeue-bayeue bola jih cit. Ikeue meulasah imeujudi. Rupanya meunyoe jiwa judi, moto jak bak jalan jeuet keu judi. Tanyong nyoe, nyoe Kurnia, hati-hati teumong Kurnia. BL padum teumong. Nyan trok bak BL moto gob tingat. Nyan ni kala. Saban lagée meunoe lakée meuáh contoh. Meunyoe lam ulée jih kan sab lagée ureuëng contoh lam ulée jih meunyoe basa tanyoe kiban tapeugah. Lam ulée jih keu inong saja-saja keunan. Si ulée jih inong saja. Meunyoe kheun tanyoe kan iluweue kolor saja lam ulée. Nyang ureuëng model nyan teugeudi ipok moto, pum ipok lé moto, jigilha ulée-ulée beureutoh ulée, nyang kon utak lam ulée. Jeuet tapeuriksa, iluweue kolor lam ulée. Hana tatu'oh peugét lé nyan lam jiwa jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon teuk Allah geupeuingat. Padahai lagée contoh meunoe neukalon. Allah geupeuingat ureuëng nyang meuiman. Allah geupeugét macam-macam dalam dunia nyoe, teumasok geupeugét makhluk lé Tuhan. Na makhluk nyang paleng raya lam dunia nyoe, dan na makhluk nyang paleng ubeut that. Makhluk nyang paleng rayeuk peue ta lé? Makhluk nyang paleng rayeuk lam dunia peue ta? Itanyoe di gampông meunyoe nyang na taturi gajah sagai kan? Gajah ilée. Seuôt aneuk miet muda, "Hai Teungku, pat gajah hana rayeuk Teungku, pakon leubeh rayeuk dinosaurus." Dinosaurus nyan na dalam hayalan, na dalam, peue takheun, imajinasi ureuëng, tapi hana dalam keunyataan. Nyang neueu langsong na dinosaurus. I gampông meu na dinosaurus. Nyang na keu Dina Mariana sagai. Nyan ata hayalan kan? Hana meutateujan pi peugah ratusan ribu tahun yang sudah terjadi. Saban lakée meuáh kan? Saban lagée keujadian covid uroe nyan kan? Covid ipeugah na virus kan? Ha, virus nyan, kiban virus nyan, tatanyong bak dokto, hai na tu'oh peugah dokto. Sampai lôn kalon ipeugét di spanduk bak jalan, "Hati-hati virus, jangan lupa pakai masker," ipeugét gamba virus lagée boh aneuk geurundong ban lheueh teupajoh keunan. Ha, berarti virus hi aneuk geurundong ju keudeh. Nyan meunyoe uroe nyan kon tapeugah, nyan idrop teuh. Ka? Ha, ci neukalon, Allah geupeugét gajah. Gajah nyoe makhluk nyang rayeuk geupeugét Tuhan. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeut lé Allah, leubeng bahasa tanyoe. Leubeng. Meunyoe bahasa keudoktoran kumeun, na di miyueb kumeun nyang paleng halôh sagai tanyoe virus ikheun. Tapi tanyoe bék tapeugah keu virus ngon kumeun, leubeng laju nyang biasa geukheun lé ureuëng Aceh, leubeng. Nyan leubeng ka cukôp ubeut, gajah ubé raya. Nyoe dua boh keulompok manusia kalon. Nyang peurtama dikalon lé ureuëng kafé. Watée ieu lé ureuëng kafé, peue jikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan, nyang kheun kafé. Di Tuhan nyan geupeugét gajah cukôp le manfaat. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Kayée raya-raya lam glé tayue tarek bak gajah. Jadi barang-barang brat nyoe le jeuet ikeureuja lé gajah, artinya kheun kafé, gajah nyoe le manfaat keu ureuëng. Kheun kafé. Nyang keudua, Keumeun geupeugah lé Tuhan, nyan keupeue kheun kafé? Keupeue geupeugah keumeun lé Tuhan? Keumeun nyan halôh that-that. Bèk an taneuk tarek honda rot lam lueng, aneuk manok rot lam lhok han ék tarek. Meunyoe meunan Tuhan hana buet geupeugah keumeun. Nyan ikheun lé kafé, hana buet Tuhan. Nyan, i Tuhan peue nyang geupeugah, Allah peue nyang geupeugah nyan tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Itanyoe ureueng meuiman kon meunan cara kalon. Tanyoe ureueng meuiman sineuk cara kalon, itanyoe kon hanya na mata ulèe, tapi tanyoe na mata até bak iduek ileumèe. Nyoe ngon até nyoe cit takalon ngon ileumèe. Tanyoe ureueng meuiman meunoe cara kalon. Allah geupeugöt gajah meunurot tanyoe ilèe, meunurot tanyoe hana aneh gajah. Pakon? Seubab gajah nyan rayeuk, peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Ulèe gajah geupeugöt Tuhan ubé dispenser. Aneuk mata gajah sineuk-neuk ubé sentée dua batré. Geupeugöt babah gajah ubé amak siet paya. Alèh nyan geupeugöt pha gajah ubé taméh meulasa. Até gajah ubé yong ma. Geupeugöt lambung ubé dispenser, ubé magicom. Geupeugöt rahim gajah bak iduek aneuk gajah lam pruet gajah ubé kulkas dua pintoe. Meunyoe meunan ata raya-raya nyan seucara akai geutanyoe hana susah bak peugöt, pakon ata raya-raya. Itanyoe kon keu gajah nyang meupikeran teuh, nyang leubeh meupikeran teuh keu leubeng. Allah geupeugöt leubeng nyan peue nyang na bak leubeng na bak tanyoe. Leubeng na mata, tanyoe na mata. Leubeng na babah, tanyoe na babah. Leubeng na até, tanyoe na até. Leubeng na jantong, tanyoe na jantong. Leubeng na ginjal, tanyoe na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim, leubeng pih na rahim. Nyang abéh gura, tanyoe tameuaneuk leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Sehingga na ureueng di gampông meu nyang aneh, rumoh ubé raya, moto ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, meuka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua. Meunyoe meunan itanyoe nyang meupikeran teuh keu leubeng. Andai kata Allah geupeupisah, geucok até geupeuduek laén, até leubeng, jantong geupeuduek laén, ginjal geupeuduek laén, geupinah-pinah Tuhan, geukheun bak sidroe dokto nyang ka ahli, aci pasang di at lagée nyan. Aci pasang beu udeb keulayi. Hanjeuet tapasang gu. Itanyoe meuta-eu mantong susah teuh. Kiban cara Allah geupeugöt udeb dan berkembang biak meuaneuk. Meunyoe meunan iteubiet surah bak geutanyoe saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah kuasa di atas tiap nyan ka tateupeue Allah hebat. Meunyoe meunan Teungku Allah peue nyang geupeugöt nyoe untuk meutamah iman ureueng nyang ka meuinong droeneuh. Nyang ka meuiman. Meunyoe meunan tapeugöt peringatan Maulud malam nyoe, supaya geutanyoe nyang tem khanduri Maulud nyoe beumeutamah-tamah yakin teuh, adak jeuet bék tapiôh-piôh Maulud nyoe sampoe maté geutanyoe beuna sabe geubi umu panyang lé Allah beu ék takhanduri Maulud. Ya, ka nyoe lôn keumeung cerita keu Maulud. Pakon taperingati Maulud nyoe? Dalam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng göt. Mulai phon jeuet donya sampoe kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng göt. Peue uroe nyang paleng göt? Adalah uroe lahé Nabi. Keusoe? Keusoe göt nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng göt kon uroe lahé. Peue cit? Uroe nyang paleng göt keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah langsong ngon mata ulée. Jadi, kalon Allah nyan nikmat nyang luar biasa. Maka untuk Nabi pribadi, nyang paleng göt uroe Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng göt adalah uroe lahé Nabi. Pakon tapeugöt Maulud? Ci neukalon, bak Maulud nyoe rupanya meusapat ubena keubaikan. Ubena buet-buet göt ilôb lam buleuen Maulud. Ci neukalon nyoe, nyoe tamong ubena buet göt lam buleuen Maulud. Itanyoe khanduri mulod hai mi watèe khanduri gampông tanyoe cit kalon. Beudôh sidroe ureueng geubloe iték, geubloe manok, geubloe eungkôt mangat-mangat, bloe udeueng macam-macam, dum tatagun di rumoh. Watèe tatagun di rumoh, deuh tatagun mandum tapasoe lam rubeng. Inoe mantong pasoe lam rubeng, kan? Hana. Lam dalam. Pokok jih ho nyang neupasoe gula umpang bijéh. Ha, deuh neupasoe mandum nyan neucok neuba u meulasah, neuba u meuseujid. Nyoe ata nyang tatagun nyoe, taba u meuseujid, nyan ata nyan kuta geuboh na. Ha? Mulod. Idang. Khanduri. Tapi nama jih adalah seudeukah. Sebab watèe taba keudéh u meulasah ka hana pernah tatumpok-tumpok geukheun, nyoe 50 saboh, 50, 50, 50 saboh tumpok, saboh tumpok. Nah, hana. Meunyoe meunan cok nyan mandum jok keu seudeukah. Na geuyue meuseudeukah dalam agama? Ha, cit kalon di lam Quran. Nyang keujeuet mi peugah lé ureueng mulod hana lam Quran, sineuk nyang tapeubuet nyan mandum na lam Quran. Meunyoe meunan lam Quran phon bak meurumpok ban tabeuet, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureueng-ureueng meuiman keu Tuhan, ureueng meuiman nyan alladzina yuqimunas shalah, ipeudong seumayang. Alheuh nyan wa mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi keu Tuhan. Ata nyang ka lheueh kamoe bi keu jih, razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Watèe lheueh geubi Tuhan, imeuseudeukah, ya, rupanya. Nyang jih nyoe watèe ka lheueh geubi Tuhan meuseudeukah. Nyan tanda ureueng meuiman. Meunyoe meunan ba jok keu seudeukah ka na lam Quran saboh. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau deungon seuteuguk air. Geuyue meuseudeukah walau saboh glah ie meunyoe basa lé. Keujeuet meunyoe trok ureueng lakèe seudeukah rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bi seudeukah waneuk." Ya, nyan bèk tasok-sok meunoe nyoe. Lakèe meu'ah, hana poi. Nyang meunyoe geuteu'oh lé ureueng lakèe seudeukah geuseuôt, "Manyang seuôt nyan soe cit, kaméng." Seubeunarnya meunyoe taeu geupeugah Nabi han geubi tulak ureueng lakèe seudeukah walau bisyurbati ma'in. Meusti teukeudi hana sapeue na takheun bak ureueng nyan, "Ho Teungku, lakèe meu'ah Teungku, meunyoe péng hana, ie neujieb, lôn cawoe ie dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Uma, hana peue, bah lheueh lôn jiyue ie bak keudè." Nyang keu taeu ju lam rumoh puta na. "Hai Teungku, nyang na bantai jeuet." Bantai leubeh, teubak na leubeh bantai tuha saboh. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Hana kupuwoe ku. Ka keuh laén hana tueng, ka keuh." Nya, meunan. Rupanya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan. Nyan yunfiqun. Maka neukheun lé Nabi meuseudeukah. Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gèt? Paleng gèt seudeukah, nyang paleng meuhareuga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureueng nyang na ileumèe geumeuseudeukah deungon ileumèe. Nyoe nyang cukôp rayeuk pahala seudeukah. Maka na sidroe ureueng geukheun, "I Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon ileumèe nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na ileumèe meuseudeukah ngon ileumèe. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureueng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon hareuta. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, kiban cara seudeukah pikeran. Bi pikeran nyang gèt keu gob. Nya, bèk pikeran pungo sabe-sabe jok gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka sineuk sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Mulod na meuseudeukah. Nyang keudua, watèe lheueh taba meulasah meuseujid nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom pernah neueu lheueh geutumpok-tumpok geukheun anggota dewan tamong ju dalam, pak camat tamong dalam, aneuk yatim jak lét pu geumandum. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Nah, ci neueu teuk, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah, Pendusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan kepada fakir miskin. Adapun lam buleuen Molot, cit tabi bu aneuëk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Molot na, sangkira jeuet. Itanyoe Molot kon 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe ipeugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid nyang akan geubicarakan. Trok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gok-gok di sampéng, igop ini deungoe lôn han jeuet, gadôh deungoe gok nyan, habéh dakwah-dakwah ata gok nyan. Peue talong lé deungoe. Ka, aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mi, adak meusangkira jeuet kan? Sangkira jeuet. Nyang paih Molot di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi bak camat kan, nyoe ide bak camat, meunyoe jeuet kan. Sang-sang meunoe, Molot bak tanyoe kon 4 buleuen di Aceh. Itanyoe di Pidie 100 uroe Molot nyoe kan. Cit kalon. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe takira keu buleuen, ka 4 buleuen. Sangkira tapeugét laju kan, 12 mulai bak 12 gampông nyoe, 13 gampông jih. Meusi padum boh na gampông lam keucamatan nyoe. Bék meusigoe. Hinoe gampông nyoe sigoe, hideh gampông jih lusa, lusa raya gampông jih. Meunan ju, nyan sang habéh-habéh Molot bak nyoe. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe padum ploh boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe Molot. Ma ureuëng gasien peudeueng ma, u laôt bot-bot tarék u darat. Peue takarai laôt empat i darat dui beudôh eungkot. Awak tarék RBT hana lé tarék RBT tanyong singoh pat lam Molot, inoe, inan di gampông nyan, lusa pat, meunan. Rata ngku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12 gampông nyoe 12 rata gampông jih 12. Ineuk teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangen. Ka geulhat lam plastik bak seutang itangen. Aleuh nyan geuwoe keunan gampông nyan inan pi Molot geupiôh lom inan, inan pi ka meuteumé saboh umpang teuk geulhat lam seutang itangen. Rupanya inan nyang gura teuta-eu seutang itangen ka payah lah beusoe laén sikrét. Teugeupatho lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh that-that thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugah bunoe bergilir, lôn tuan rata, oh, ma cukup mudah ureuëng-ureuëng gasien. Ya, meunyoe meunan bi bu aneuëk yatim, bi bu fakir na lam kuru, ya, lam buleuen Molot na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét Molot, tahôi aneuëk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe ata lôn tanyoe Pidie lakée meu'ah. Ilôn kan meunyoe i luwa, jeuneuk meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, tapi lôn peugah keu Pidie tu. Lôn peugah Pidie hayeue that Molot. Cuman na sipeue ata lôn tanyoe, sabab nyoe tapeugét perbandingan. Tabandeng geutanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike? Aneuëk muda ban saboh gampông ngon ureuëng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. Itanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hai aneuëk miet dayah mulai beungoh meudike awaknyan sampoe poh 12. Eunteuk dudoe barô trok geutanyoe tuha. Awaknyan seumeuseuet geutanyoe keumeukueb. Itanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, beudôh jak woe. Aci ukeue tapeugét lagée nyan. Jak ju aneuëk muda mandum duek meudike mandum, oh ma jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulée lheueh meuseulaweuet-meuseulaweuet barô tapajoh khauri beusama leubeh bak nyan barô tacok tapu. Kok mantap, ya kan? Ya. Bak tanyoe le nyang model-model lagée lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana phon urusan, habéh nyan paih khauri trok nyan. Hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuëk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuëk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah tageuyue keu ureuëng Allah geupeubuet. Hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureuëng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana puasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji teungku. Tapi nyang aneh sipeue, teuh lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi tu. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaih." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Ha, meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang, nyan golom teuntée geuteurimong Tuhan. Pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi tôb aurat, bacaan macam dum, nyan, meunyoe beuseb syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh. Na ie seumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana ie seumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat beuôk sagai, teubaca buroh. Até baca buroh, ya. Sebab na ureuëng teubaca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn treb that-that ka lôn dakwah di Pidie. Treb that-that ka. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie, manyak kukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Pantai Raja, bak ulée tutu Pantai Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Engku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyo, neutanyong bak Engku Haji Nadar nyan. Nah, ka, nyang lôn meupeugah keu nyan, keu lôn bangga-bangga nyan lôn peugah nyan. Ka, nyang lôn keumeupeugah bunoe. Di Pidie jameun meusi seulaweuet kan, lagée bunoe seulaweuet, atai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum, bila peureulée geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, geutakat ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neueu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika, trok keuh. Ya Rasul, salamun alaika. Ureuëng baca hinoe beutôi, ureuëng nyang dong di miyueb geuseuôt, "Ya Nabi, salamun alaika." Nyan bandua meurumpok pahala, ureuëng dong di wateuh meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe kan, lakée meu'ah, taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Dijak keunoe dudoe yue dong deuh. Pada saudara-saudara mandum, tadong mandum tanyoe tameuseulaweuet. Meucari di jih. Salatullah, salamullah, ala taha Rasulillah, salatullah. Iyue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen latihan, tanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat ipo mudah teuh. Ureuëng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureuëng tak kamoe ngon Pak Camat. Pane meukarat lom iramai. Ah, keu pamit sambot, hana teupeu seuôt, tacok rukok, pimpin rukok keudroe. Na pahala? Hana. Ya, ni kan. Alheuh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok pahala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe, nyang ka seuréng takheun-kheun, tapi tuwoe teuh hana tapeurhati.